I awo, Cadochi Kock ku deporte. Nos hoben tenistanan ku ta hungando Junior Davis Cup maskulino na Salvador a gana tur nan tres wega i a drenta den main draw. Awe nos hoben tenistanan Kyle Frankel i Patrick Sydow ta gana nan wega di single i Jessica Rai i Sydow ta gana doubles pa Aruba derota Salvador tres sero i ta pasa pa semifinal mañan kontra Republica Dominicana. Éxito na nos muchanan. E masternan ta sigui train ten regularmente na Meiveld. E kancha di tènis na Meiveld ta okupá sinku dia pa siman kaminda e masternan ta sigui ku nan training. E masternan tin añas ta hunga na Meiveld i ta un rekreashon sosial. Nos ta un grupo di dies, diesdos persona ku ta steady aki riba nan. Awe a bin kuater so, pero sobra tin afó, foi Aruba i tin tin ya lo pa otro motibu ku enti karnaval ne nan ta okupá, pero normalmente nos tin un grupo masha ku masha ambiente nos ta nos ta hunga kontra otro tur kasi tur atardi ku eksepshon di djadumingu i dja. Djaluna. Djaluna. Kasi tur dia den siman ta aktivo. Tin un i nos no ta traha afsprak, ta gewoon kada hende ta wak si e por e ta bin i normalmente nos tin semper sufisiente pa pa hunga, si. E ambiente keda mene semper un ta mama bagay di otro tur e parti negro esei ta e atraccion nos a bisa kinan? Esei ta e sigur sigur ta algo ku ta na e kort ki so e ta dje den e status ei e ta di e estado ei ku e ta pa Pasa pret, hari, hasi joke ku otro su foutnan. Pero tin biaha ta bira serio, no? Si, no, tin biaha ta bira kayente. Bira kayente, no? Si. Pero er tòg e mester ke tur e grandinan ku ta praktiká aki nan, mi ta kere tur ta hasié ku un meta pa tene kurpa den kondishon i dibertí poko tambe. Si, mi ta kere e si, klaro, e bo ta move, pero e ta sosial tambe. Dus e parti ku nos ta akinan den un deporte, pero despues tin biaha nos por ta un caminda tambe ta. Esey ta parti bon, no? Ta hunto, un bon amistad cu otro pa añas, no? Si, masha aña. Ami mes tin un 30 aña na e kinan caba. Si, si. Y tin, y tin varios cu ta prome cu mi, dus, pero oke, esnan no tur ta e mas si, no? Pero. Si, tin. Tin basta ainda. Tin basta dje tempo ei, si. Mayville Tennis Club tin hopi aña. E ta mas comprende na cuminsa ki nan rond di aña ochenta, 78, 79. Basta aña pasa. Y ketu bai activo y e tennis court den bon condicion tambe. Esei ta importante, no? Si, si, si. E tur cos ta full na orde ki nan, no tin nada verval, nada. Tur cos ta, e liñanan ta bon marca. Solamente asina mi tin cierto hendenan ta wak nan bon. No? Esei semper ta keda den masternan, no? Si. Pero esei ta parti diverti. No, esei ta berdad. E ta, e ta masha, nos ta pasa pret akinan, pasa alegre, como amigo. I esei ta e meta di e trabou social aki? Si, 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 principalmente si. Esaki no ta pa niun campeonato, pa niun, niun copa, niun nada. Ta gewoon diverti.